Hei, tänases treeni koos noorsootöötajaga videos hakkame trenni tegema hantlitega või kui sul ei ole päris hantleid, siis vaata järgi meie Facebooki lehelt või meie YouTube'i kanalilt, Kristiine Noortekeskuse YouTube'i leht või Kristiine Noortekeskuse Facebooki leht, kuidas ise käepärastest vahenditest meisterdada hantlid. Tegin selle kohta spetsiaalse õppevideo ja tänased harjutused näitangi ette sulle ise tehtud hantlitega. Järgnevatel nädalatel võtan juba enda päris hantlid kätte ning teeme päris hantlitega läbi trenni. Kuid sina võid ka selle trenni puhul siis seal kasutada ise tehtud hantleid, juhul kui sul pole kodus hantleid. Näitan täna sulle 5 oma lemmikharjutust, mida võib hantlitega teha. Pea meeles, et enne kui alustad ka hantlitega harjutuste tegemist, tee ära soendus. Minul on soendus tehtud. Kui sa ei tea, kuidas soendust teha, siis otsi jällegi üles Kristiine Noortekeskuse YouTube'i kanalilt video, kus näitan sulle soendusprogrammi ette. Samamoodi on sama videoga Kristiine Noortekeskuse Facebooki lehelt leitav. Aga asume nüüd treeningharjutuste juurde. Näitan siis, nagu ütlesin sulle, 5 erinevat harjutust. Ja esimene neist näeb välja selline. Tõstad käed enda kõrvale niimoodi, et nad oleksid kehaga nagu paralleelselt ja et see osa käest oleks maaga 90-kraadise nurga. Ehk siis siin oleks 90 kraadi nurk ja see oleks nagu 90 kraadi nurk. Ehk siis käed oleks siit paralleelselt maaga. Kui kodus on sul mõni suur peegel, minul näiteks siin on, siis võid peegli ette astuda. Näed paremini, kuidas harjutust teha, et käed jääksid õigesse asendisse. Aga harjutus siis näeb välja selline, et võtad sellise asendise ja siis hakkad käsi üles pea kohale viima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ja 15. Nii, väga tubli. Pane korra hantlid maha, raputa käsi, lõdvesta, sest et järgmine harjutus on samamoodi kätene ringkene. Selleks algasend on täpselt sama kui eelmise harjutuse puhul. Mis on erinev, on nüüd liigutused. Sa ei tõsta nüüd käsi pea kohal kokku, vaid teed hoopis sellise liigutuse, et viid käed alla, nagu võtaks leistpangist kinni, kas rattal või tsikkelil. Seal üles tagasi ja viid käed kokku. Ja kordad sama liigutust. Kas jällegi nii kaua kui jaksad? Kas siis 10, kuni 15, kuni 20, kui palju sa jaksad? Nii, näitan siis sulle harjutuse ette. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ja 15. Väga tubli. Raputa jälle korra käsi, puhka välja. Järgmise harjutusega teeme nüüd jällegi kätega trenni ja ka võtame nüüd jalad tööle. Selleks võta hantlid kätte. Kui mahuvad sulle tavaliselt kätte niimoodi, on võib-olla natuke mugavam teha. Kui mitte, võid ka hoida siit käepidemetest. Harjutus näeb välja järgmine. Lähteasend. Jalad õlgade laiuselt laiali. Käed ripuvad hantlitega kõrval ja lähed kükki. Jalad siis jällegi 90 kraadi alla ja kui ülesse tuled, siis kasutad seda sama hoogu, et tuua ka hantlid üles. Niisugune selline liigutus siis. Nii. Jällegi, kui on peegel, siis võid peegli kõrval teha, siis näed, kas jalad lähevad õigesse asendisse. Nii. Aga oled valmis, teeme sedagi jälle kas 10, 15 või 20 korda. Nii. Ja läks. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ja 15. Väga tubli. Järgmiseks läheme põrandale või mati peale, kui sul on matt, või vaeva peale pikali ja teeme harjutusi toeglamandust. Nii. Mina panen selle jaoks hantli niimoodi käest läbi, on natuke mugavam. Võid ka ikkagi samamoodi hoida kinni sangedest või võtta lihtsalt pudelist kinni. Vaata, kuidas sulle mugavam on. Tegelikult ma võtan isegi niimoodi kinni ja natuke minul mugavam. Nii. Ja harjutuse jaoks lähed toeglavangusse, võid olla hantlite peal, ka võimalus. Nii. Või võid panna, et hantlid on kõrval, ka võimalus. Siis pead hoidma muidugi sangedest kinni. Nii. Mina võtan sellise asendi. Ja harjutus näeb välja nii, et teed kätega mööduse ja tõstad hantlit. 1. Ja lähed teise poole sama. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja 10. Ehk siis võid harjutust teha nii palju kordusi, kui jaksad. Mina tegin praegu 10, võid teha jälle 15, 15 või 16 või 20. Oluline on see, et sa teed paarisarvu, ehk siis kord üht kätt, kord teine kätt, et mõlemad käed saaksid võrdse kordade arvu. Nüüd natuke lõtlaste käsi puhka, sest et järgmine harjutus on pisut sarnane. Aga natuke mitmekülgsem, natuke raskem. Nii. Selleks jällegi võtad algselt toeglavangusse, aga natukene niimoodi, et see jalg, et jääb natuke külje peale ja teine ka, et sa viid raskuse ühe käe peale. Mina alustan nii, et viin esimesena vasaku käe peale. Harjutus näeb siis välja niimoodi. Kui olen selle asendi võtnud, raskuse viin vasaku käele, parema käega võtan kinni hantlist, tõstan selle puusa juurde ja seejärel viin pea kohale. Ja tagasi. Puusa juurde, üles. Nii, oled valmis? Teeme koos. Kõigepealt teed ühe käega ära. Kas siis 10, 15, 20 palju korda jõuad? Nii. Ja läksime. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja 10. Nii. Vahepeal raputa käsi, raputa kõhurihaseid, keha, lõdvesta ja sama harjutus teise poolega. Oled valmis, viimased 10 kordust ja on tänane trenn läbi. Nii. Ja läksime. 1, 2, 3, 4, 5, kui lähed hantliga üles, siis vaata ka talle järgi. 6,
7, 8, 9 ja 10. Nii, tubli. Kui need olid sinu esimesed harjutused hankliga, siis väga hea. Oleme juba taas järgmine nädal, kui teen juba pikema, põhjalikuma hanklite trenni koos sinuga läbi. Seniks harjuta neid 5 harjutust. Need on üle keha päris head harjutused, et sind treenida. Ja praegusel kriisiperioodil sportlikkus on väga oluline, et loodan, et ehita need hanklid järgi, kui sul pole kodus hantleid. Ja teed ka selle 5 harjutusega väikse treeningtsükli läbi. Aitäh! Näeme järgmises trennis. Tšau!